Une maison en ses murmures de Charles de Thynne, page 75. Elle lui confesse dans un souffle aimer vraiment la Loire, non pas la Loire des touristes sur papier glacé, mais le fleuve dans ce qu'il a d'extrême, de farouche, voire d'impitoyable et de cruel. Je suis certainement une fille du fleuve. La Loire me ressemble tantôt calme, tranquille, tantôt tempétueuse, lance-t-elle en jetant vers lui un curieux regard qu'il ne lui connaissait pas. C'est un fleuve à nul autre pareil, insiste-t-elle. Pour qui sait l'approcher, il offre des moments glorieux, surtout le matin et le soir. À ces heures-là, il se laisse contempler, plutôt même écouter, lui qui glisse avec une tendre violence. Il a inspiré tant d'auteurs. Je collectionne tout ce qui a été écrit sur lui et je n'en finis pas de rassembler des publications. Une étagère de ma bibliothèque en est remplie. Tout a commencé avec une comptine enfantine, le carillon de Vendôme. Je l'ai apprise dans les classes élémentaires, et où le refrain se répète inlassablement autour des mots d'Orléans, de Beaugency, de Vendôme. Puis je n'ai cessé de lire et de rêver avec les romanciers et les poètes de la Loire. Charles Péguy, Julien Gracq, Maurice Genevoix, pour n'évoquer que les plus grands, dit-elle doctement. Je me souviens également d'un texte de Jacques Roubaud que j'ai eu entre les mains il y a bien longtemps, qui a associé la Loire et la création poétique, dont j'ai le plus grand mal à retrouver la référence. Et elle ajoute qu'on a l'impression, en étant devant ce fleuve, d'être au fondement du monde, à sa naissance, dans un territoire central. Le nord et le sud se retrouvent en lui, se rencontrent et s'y mêlent, et quand on regarde une carte de France, la Loire vient la balafrer, comme la ligne de cœur sur la paume de la main.